Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiban syedara nyang na lam grup? Ya, ladôm. Kiban kheueh nyang na lam kawasan Pondok Cina, na lam kawasan. Bana. Peue haba aneuk garam? Peue sagoe nyan na can? Ya. Nyang na kolor ka pakai ngon. Muhammad Suhil, kolor peue? Peue kolor? Bah dah. Ya, Muhammad Suhil. Bèk peudeuh droe ni. Deuh bendera. Deuh, nyoe bendera. Nyoe kamoe na di Cot Krieng, Pak, di Gunong Salak. Ha, lôn na di kawasan Gunong Salak. Ya. Kok jai sekali, Pak? Kok jai sekali? Oma Muhammad Suleh Leweue. Hai, lumayan pandai o keureuja bunoe kan. Brat ipoh masa konflik. Baik, bro, kiban ma, toke aneuk iték. Pandai ipoh masa konflik. Biasalah. Budi Atom. Ipoh aneuk catatan. Pandai Budi Atom nyang tes tembak ni jeuet. Ha? Ha, kam doa hai ngon-ngon hai ka dukung kan. Kiban cara Abu Masih. LSM. Ha. LSM. Tanyoe akan tamulai lah. Tabangkét lom perjuangan geutanyoe kalau meuseuleusoe. Dan kamoe walaupun jiôh, tetap kamoe dukung. Budi aneuk. Bèk ka peugah inoe blah noe, wah. Aneuk. Nyoe lôn na dalam kawasan Gunong Salak. Ha, Gunong Salak, jalan jak u Takengon. Sang bak ulèe sabe poh watèe lam konflik. Teungku Tarmizi, pane poh masa konflik, nyang kon-kon neupeugah droeneuh. Tuan neupeugah jih. Ijak dah keunoe teumon. Nyoe perjuangan untuk masa ukeue. Nyoe tapeugah perjuangan untuk masa ukeue, ha? Bèk jajah sabe lé mita ureueng. Ha, tanyoe bèk sampai peuam ék manok lé PKI, ha. Aurat neutôp. Hai aurat nyoe kon peugah, ha? Nyoe siluweue untuk éh malam, ya. Ya, kan. Untuk kamoe Lauteun biasalah. Kamoe na di kawasan Gunong Salak. Pajan mulai man Teungku? Insya Allah nyoe akan seuleusoe Arjuna. Insya Allah, 2019 gantoe negara. Nyan. Kon jaya kalon, kalon. Nyan. Peubuet Gunong Salak, meukat rujak peubuet tiep uroe. Alasi, Gunong Salak kamoe na rakan-rakan padit droe inoe kan. Nyan. Meunyoe waroe nyang jih enteuk neulangkah keunoe kan. Kayang dah peugah rapat lah bibi awak saho. Kamoe peugah haba ilée apa? Dani Rizky. Kiban tapeugah lah Dani Rizky. Han. Han, nyoe neupeujuang kan. Bék sampai peuap ék manok roh keudroe neupeugah kan. Ya. Bék sampai peuap ék manok di Indonesia. Ha, bék sampai peuap ék manok di Indonesia. Lôn ban memang lôn barayeuk ku kan. Tapi lôn akan, ka kuteupeu akan perjuangan nyoe kiban. Nyan. Ilôn akan kubalah jasa masa, dia akan balah jasa awai beuh. Ya, masa dipo. Nah. Ada kusonan. Muhammad Dewi, ya. Dengar apa ulama Teungku Muhammad Dewi. Ya. Nyoe pingat bak waroe 2018, meusidroe bék coblos, na deungoe? Ha, coblos untuk negara roh keudroe. Soe ka pungo lom. Ka peugah rajul mulia kiban. Kadang kah nyang pungo kadang. Neupeuto, neupeuto, neupeuék bak jih. Ha. Ha. Ha, mana, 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 apa ni? Gaya, gaya, cok, ah. Iya. Ini gaya enggak, cok. Nanti kirim. Bék peugah gaya. Ci neupeudeuh budé lé. Pu nyoe budé atam. Arjuna. Ya, meunyoe ka tapeudeuh, insya Allah. Pun budé atom. Ék ceuret buka topeng glok padum bak LP roh hai apa. Nyan ka peugah haba, ha. Nyan ban. Merdeka, agen merdeka, merdeka sama. Merdeka, sama pejuang. Nah, dengar. Nyan, cukup budi deh, cukup budi. Malam, di mana palsu nyan akan bangat ukeue, akan bangat ukeue. Hana muphom, putra peugah si. Peue payah tapakè juru bicara Teungku, peue payah tapakè juru bicara Teungku Arjuna. Nyoe ka haba memang hana agak muphom lôn kan, tapi untuk keinginan lôn ka meuho ilée ka nyoe. Nyang meudukung-dukung peugah meudukung mantong. Nyan, bék peugah haba, bék peugah haba sagai raya, buet tan. Nyan. Nyang peugah haba ureueng laju kan. Ha, cicém jih peugah haba. Nyan peugah nyoe. Nyoe cicém mantong jih peugah haba, nyang buet. Ha. Nyan tu. Ilôn memang seni pelukis kan, tapi ilôn na akan pejuang lah. Kan. Nyan patah budi aneuk manyak. Oh, bék neupeugah patah. Nyoe kutembak roro nentu. Bere, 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 bere. Hah? Ngon Teungku kiban. Lah, lahé thon 90 pi peugah ba. Oma Teungku lôn lahé ban mantong, baroe 97. Tapi perjuangan lôn akan mendewasakan nyan. Karena lôn hai lôn ureueng Aceh sabe pelaku lé PAI kan. Lôn akan lôn peujuang. Nyan, hai kon lôn sidroe bék salah, lôn na atas nama ureueng Aceh kan. Ya, berarti nyang hana tem, atas nama bansa Aceh, berarti nyang hana tem peujuang teubiet ju daripada Aceh. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Berarti nyoe ya Aceh ya tamong PAI, tamong laju, ha kan? Tapi preh. Ha. Tidak tentu. Ya. Nyan ban. Abang lôn mantan GAM ka meuninggai sibuleuen teuk. Keuneuk damé nyan gara-gara droeneuh malée GAM-GAM laén. Nikali nyan kan ajal tu tak tahu bila meujemput. Ka nyoe, nyang penting tanyoe lam perjuangan bék taberhenti. Ya, neupeugah, bék tapeutheun. Teutap tanyoe talanjut keu apapun cerita, kan? Ya. Neulih leuboi Pak I titik sabe man. Ha, nyoe kupeugah bak droeneuh. Hase bumoe Aceh. Hase bumoe Aceh nyoe kupeugah bak droeneuh kan. Kaya Pak I gara-gara hase bumoe Aceh. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Nyoe ureueng Aceh na péng 1000 rupiah ka teuim. Putra peugah politik lagèe nyan. Hana meuguna pih. Bagah jroh si GAM nyoe. Haris Iskandar. Kiban bagah jroh. Saiful Ridwan, dikeue Brimob Teungku peugah abang. Oh. Kamoe memang mantan lah, tapi untuk keberanian ka nyoe. Nyan ban. Pat gampông di Aceh. Lôn na di Peureulak, ah. Lôn awak Peureulak. Ha, lôn Peureulak. Aneuk buah Ishak Daud. Aneuk buah Ishak Daud. Ha, karena abang lôn. Aneuk buah Teungku Ishak Daud. Aneuk buah Teungku Ishak Daud, tapi lôn ban na kan, nyoe peugah ban na, lôn thôn 07 lahé. Tapi lam perjuangan Aceh. Tapi lam perjuangan lôn tetap lôn lanjut untuk masa keu nyoe, bah, ya. Perjuangan Luwu Puntong. Oh, nyoe ka éh malam. Nyoe éh malam, Teungku. Éh malam budé sikrek, Teungku. Bèk neupeugah haba. Bro-bro putôh. Ha, bèk neupeugah haba bro-bro putôh, Teungku. Piké keu perjuangan Aceh. Bèk piké keu partai pula. Nyoe partai, nyoe partai jih. Nyang kaya gob, nyang lé leubo awak kah. Lheueh han kutheun ilé leubo lé gob peugah ju. Lheueh han kutheun. Abang lôn lhèe droe ka meuninggai kupeugah kan. Abang lôn lhèe droe meuninggai tembak lé Pak I. Nyan. Jadi lôn kubeudôh lôn keu perjuangan lôn. Nyan kan. Nyan. Lheueh han kupetheun. Nyoe ureueng Aceh ya lé, tak lé leubo Jawa han kutheun lôn. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Pu nyan budé atom pu. Ubah naseb. Ah. Nyoe budé atom ha mungken lah tapeugah lagèe nyoe kan. Cuma nyoe bèk lah karu-karu ilèe, lôn peuteueng-peuteueng ilèe bah na rakan-rakan. Bèk peugah haba bak sosial, aci buktikan jinoe ngat tameurapat. Nyan, nyoe tameurapat tu ipeurgam péng 1000 sapo Teungku, ipeurgam 1000 sapo ka teuim, ka nyoe. Nyan. Sebab jinoe ureueng tanyoe na péng 1000 ka teuim. Ha, 1000 rupiah ka jeuet péng, asai ka sép keurukok gudang garam sibak ka teuim man. Ha. Ha, contoh neukalon keu hasil bumoe Aceh kiban ka. Ha. Demi partai, nanggroe, nanggroe. Ha, kiban keu kekayaan ureueng tanyoe, kiban keu rakyat tanyoe gasien. Ha. Ureueng tanyoe sampai meubreuh hana mupat. Nyoe neupeugah bak droeneuh. Gadôh tapajoh breuh raskin tiep-tiep uroe. Ha. Nyoe ulèe-ulèe meu'èk pikiran asai ka jih meutungkik le. Nyoe kupeugah. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Ha. Buet teumpu buet jeuet. Ha, dan peunteng dari lôn nyoe doa beuh. Lôn mungken dalam padub uroe teuk lôn akan langkah keu Swedia. Ha, insya Allah lôn akan leupah keu Swedia untuk lôn nak latih lah, latihan. Insya Allah dalam buleuen ukeue nyoe lah, thôn barô nyoe lôn akan lôn grak u Swedia na, Sweden na. Nyoe Swedia. Swedia nyan tu lôn latihan lah. Ha, nak latihan. Latihan Aceh Merdeka. Atuk, atuk deh, atuk. Atuk deh, atuk bah. Bèk titik hai.